Ndizama kufika nini? Ungubani? Undila. Ima ndiyeza. Hayi. Ukhona umjini? Ah, ah, akekho bajonga. Ndimlindele. Eh, ndiyodala ubona. Hayi. Eh, ndikhumbula le. Nam Uzawufika nini? Eh? Uzawufika nini? Hayi, unoba une-2 hours afike. Yeah, I'm ndimlinde ke mos. Jonga. Mna I had something better in mind, yes. Kuba silindele udlakhe. Yabo, how about simlindele erumini? Like nje rhop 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 before. Yho, angafiki ngoku namjita. Kodwa masingafiki ngoku. Eh, ndikhumbula nyhani xa ndinofonela kanjani. Ndinofonela umjita kanjani ingqina ngoku. Xesha sinalo khawumane ngothetha into eninzi. Befana kunini ukhwaza? Hayi bo. Hayi jonga njani. Andikuva ndiyeza nje. Apha khona. Uyabona ntoni ondela? Ilapha kwena. Awu, yawaza loo nto. Uyabona ntoni ondela ilapha? Ilapha nakuthi. Ondela? Ngaske uchwechwe. Ukuyikrobele into endidla ngokuxelela. Hayi suka wena. Foni uyijonga mina uyi-best friend yam. Hayi hayi kwethini manje kahamba basisi. Yintoni jonga kuwe. Hayi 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 tseko uyathanda uza nolwimi lapha. Dlangi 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 mamela. Kube iquantum lo wakho ucima i-Avanza lo wakho. Jonga ntwana yam, ndithi kakuchwechwe nje kancinci uzawuva phaa into. Andizuceka unolwimi gqitha kahambe mani. Yintoni mfethu uthanda loo hlobo? Yintoni uzathi kuyade kube nini lolu hlobo bra? Hayi behle. Kuyade kube hayi. Yabona Yabona, ndizidinela ndiyemsebenzini suphinde unilento ke wena. Fondele le nto Uyalityhafisa bra. Hamba mani. Uyalityhafisa. Uhleli nje ugadela abana buya emsebenzini. Andipeyanga namhlanje. Fondi ngubani Hayi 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 hayi. best friend yakho? Uwe. Volala ke best friend yam. Volala ki. Yo 22 ngolibuya emsebenzini we. Khawume mani, yintoni waske watatasela? Hayi bo, utatasela ntoni? Ndixelele. Hayi bo baby. Eh, mntanam. Ki hey mawethu Hayi wena. mntanam. Hey ntwana yam. Eh, khona mntanam. Hey great mfowethu Eh, ke. eh, mntanam. Eh, Hey babo. Eh. Hey hey kwendini hethi umpethe benyanisile mos. Eh, mntanam. Hayi bo into ndingandikubona uphuma erumini ngoku. Bezawuphuma phi? Bezawuphuma phi? Bulindela aphume phi ondela? Emnyango. Kophi umnyango because kufuneke lungise No, ibhalbhu le hayi. ixakileyo as indoda yalapha endlini. Ubulindela thini? Hayi bo, yho ntwana yam. Akudala ulungisa mntanam. Ndilungisile mntanam. Hayi le ngayijonge like Uncedi mntanam. andinaxesha ntwana, andinaxesha ndiyakububhizi wena. Eh, mntanam, Hawu, hamba uncedile. ndihambe khona ndincede mntanam. One way bantwana yam uzondinceda yazi thini? Eh. Ngulo rhamatyumpehle lo sonke izinto. Ijaketi yam ngoku ndinantsika ndinyuka phaa ndibeke phezu kwebhedi xa ndinantsika. Onayo libele. Eh, ndibele phaa. Ewe, khawucinge uba uzawuthi ijakethi yi amakhwapha izawukrazuka kaloku And ijakethi. ndiyayazi ke mntanam. Eh, Hey, usifane right mntanam no? hayi ndiphangele kakuhle. Eh, mntanam. Uyo lo. Eh, eh. Hayi wena ubondinceda, khuleka wena ubondinceda xa Hayi ndingekho. ndizakunceda mntanam, ndizakunceda mntanam. Eh. Enkosi mama wam. Le nto ngoku no jonga ke ihlo. Eh, mntanam. Andiqondi khona enye into kodwa endifuna uncedwa neeketile zirayithi Eh, wena. mntanam. There's no need uba ndiphinde ndincedwe ngoku. Eh. Good. Okay, andabulela mntanam. Eh, hayi Ndibana le nto usunqaba ndinomona. Udibana lo mpehle. Umpehle ndidibana yaphandle apha. Uyawadinga lumishi. Oh, uyamazi ke. Wa wa wa. Wi wi wa wa wa. Akho nto kaloku uMpehla abafundanga. Andingeni. Akafundanga uMpehla. Kuphela uMpehla nawe. apha elokishini athathe ulwimi lalapha elokishini. Ndoyaziyo Ayikho le- enye into ayifunayo. ndoyaziyo le- Ayikho enye into ndoyaziyo. ayifunayo. Masendala. Mazendala mntu wam Ungabomamela sengiselam, ungabomamela lam, akulimamela lam. Yaxabanisa nolwimi, nolwimi. Nopendala ndiyamazi. Bu mntanam, hamba Hayi, shame sendihamba. besehamba. Oh, busowuhamba. Good man. Hey mawoni. Asukhapha nokukhapha man. Okay mntanam, Hey. bye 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 bye. Zamile man hey ntwana. Okay mntanam. Bambe kahle Okay ndoda mntanam, man. Nkosi mntanam. Jonga imoto Eh, into mntanam, man. sure, mntanam. So. Hey ondela ndawuhlale phi ondele engekho. Ba andinawuphila man ondele engekho. Yazi itshomi liya baby. And jonga. How about ba Sundays umenzele the good le nto kanje sikhe sidle idina naye. Uondela. Athini baby? Xa ngendisithi makaze ne-girlfriend xa ndiyamazi akanamntu. So nje besithi sobathathu nje umphekele baby yonke into kube mandi apha. Awuyanceda, ulincedo kum laa mjita. Ulibele nto ngoku? Siko. Stiko mntanam. Hayi bo. Nazo siyapha nje. Hey maoni. Okay mntanam. Okay. Uyalibala wena so mfowethu. Hambe kakuhle mani. Utsale nje igate. Siyakushapa. Baby. Ondela nje umphekele nje noba yilintuka nje noba yifull minyana. Sibeke noba zezo zijwejwana nje. Bendinayo ungayivulela tu umehlo. Ibe yi-table for three. Baby, awuphangeli Sunday? Ndiyaphangela ngomso. Kodwa I think masiyenze Saturday. Oh, okay. Ngame ke sithandwa sam Kendi, yho, xa ndibawula ishawa nje ekhawulezileyo, yho ndidiniwe namhlanje. Ezaa mfene ziyamqhuba umntu kakuhle.